Քրիստոսի խաղաղութիւնը ձեր հետ ըլլայ, սիրելիներս։ Մեր այսօրուայ նիւթն է անառակ որդին։ Անառակ որդիին առակը կը պատմէ սէրի, ներելու եւ վերադառնալու մասին։ Մարդ մը երկու որդի ունէր, անոնցմէ պզտիկը հօրը ըսաւ. «Հայր, քու ստացուածքէդ ինծի իյնալու բաժինը տուր ինծի»։ Ան ալ բաժնեց անոնց իր ունեցածը։ Շատ օրեր չանցած, պզտիկ որդին բոլոր բաները հաւաքեց, հեռու երկիր մը գնաց եւ հոն անառակութեամբ ապրելով իր ունեցածը փճացուց։ Երբ երկրին մէջ սաստիկ սով մը եղաւ ու ինք չքաւոր դարձաւ, ըսաւ. «Ելլեմ երթամ իմ հօրս եւ ըսեմ անոր. Հայր, մեղանչեցի երկնքի դէմ ու քու առջեւդ, ալ արժանի չեմ քու որդիդ ըսելու, զիս քու վարձկաններէդ մէկուն պէս ըրէ»։ Ու ելաւ իր հօրը գնաց։ Մինչդեռ ինք շատ հեռու էր, հայրը տեսաւ զանիկա ու գոյթը շարժեցաւ եւ վազելով անոր պարանոցին վրայ ինկաւ ու համբուրեց զանիկա։ Հայրը հրամայեց հագցնել զայն ամենալաւ հանդերձներով եւ պատրաստել մեծ խնճոյք նշելու իր որդիին վերադարձը։ Մեծ եղբայրը, սակայն, զայրացաւ եւ չհասկցաւ հօր ողորմածութիւնը, բայց հայրը պատասխանեց. «Այս եղբայրդ մեռած էր ու կենդանացաւ, կորած էր ու գտնուեցաւ»։ Այս առակը ցոյց կու տայ Աստուծոյ անսահման սէրը ու ներելը։ Ամէն մեղաւոր, որ կ'ապաշխարի, Աստուած սիրով կը ընդունէ եւ կ'ուրախանայ անոր վերադառնալով։ Աստուծոյ գթառատ սէրը միշտ բաց է բոլորի համար։ Ամէն։